Parlamentu Nasionál preokupa ho ezekusaun OJE 2024 iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, ne'ebé seidauk normál. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansa públika, Cedelizia dos Santos hateten, ezekusaun OJE 2024 hahú iha inísiu fulan Janeiru ne'e, maibé daudaun ne'e ezekusaun OJE iha RAEOA seidauk ezekuta, no situasaun ne'e fó impaktu ba iha ezekusaun. Portantu, Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e promulga ona husi Xefe Estadu José Ramos Horta, no agora ne'e tama ona iha faze ezekusaun. Tan ne'e husu ba governu presiza aselera nomeasaun lideransa Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno RAEOA, nune'e bele hahú ezekuta ona OJE 2024 nian. Hanoin katak tanba ita hatene katak lideransa iha Oekusi nian hatama tiha ona rezignasaun. I depois lei ne'e mós hatete katak wainhira lei ne'e entrada em vigor, automatikamente sira-nia funsaun mós sesa. I to'o agora ita povu hotu akompaña hela, ha'u hanoin katak povu Oekusi sira hein loos katak tenke iha ona sira-nia autoridade. I klaru, ne'e mós tenke fó impaktu ba sira-nia ezekusaun orsamentu. Tanba ne'e mak ami husu ba nonu governu konstitusionál, se bele karik, bele aselera lalais prosesu nomeasaun ba prezidente autoridade Oekusi nian foun, para labele fó impaktu ba ezekusaun. Tanba ezekusaun orsamentu hakarak ka lakohi ita tenke konta 12 meses, inklui ida saláriu de 13º. Maibé se to'o agora de'it mak la iha lideransa para bele asegura ezekusaun, ha'u hanoin ne'e bele fó impaktu ba sira-nia ezekusaun orsamentu tinan 2024 nian. Klaru, termu de orsamentu sei fó impaktu. Obrigada. Preokupasaun hanesan mai husi deputadu bankada PD, Armando Lopes, tanba agora fulan Janeiru mós besik hotu ona. Ida-ne'e ezijénsia ida, mas ami tenke entrega ba kompeténsia do governu, tanba governu mak sai ezekutadór buat sira-ne'e. Mas loloos ne'e ita dehan katak ita tama ona Janeiru, Janeiru atu hotu ona. Ne'e loloos ne'e ita tenke instala hotu ona. Tanba ida-ne'e mós impaktu ba ezekusaun do orsamentu. Kuandu ita letu demais, entaun ezekusaun sei problema, ne'e afeta ba ita-nia progresu. Tanba objetivu ita-nian mak ne'e, kada tinan ida faze ne'ebé ita hakarak atinje, tenke atinje objetivu. Enkuantu iha kuarta-feira ne'e, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru nomeia ona Rogério Lobato sai prezidente RAEOA, no João Gonçalves nu'udar koordenadór Komisaun GSM. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.